Dragi ljudi, šta je to s našim Tošom sad je zlo? Otkad on je ženjen, niš mu nije prav. Vani on je nervozan, svadi grub i pakostan, a kod kuće miran, on je kak ti mrav. Neko večer, on mi reče, da ću tebi ispričat svoj jad. Ništa moje ženi nije pravo. Sve mora da je obrnuto od onog što ja kažem. Na primjer, ja kažem čvrt, ona mek, kažem mas, ona špek, kažem doć, kaže onda idem proć. Hoću šta, kaže kaj, neću li ja, kaže daj, sad pomisli na tu bračnu noć. Kad sam ipak njem pobjedio hir, ja ne aboniram pa je mir. Kaže mek, kaže špek, kažem špek, to je za nju sad jedini lijek. Hoću li ja u kino kad tad teater ima rat, želim malo hodat, uzme auto tak. Jednog dobro poznam bar, to je Dejan komičar, ona kaže kakav Dejan, to je tak. Zar da brundam, da se skundam, vid sam bena, ta je žena za vas. Kažem čvrt, ona meh, kažem mas, ona špek, kažem doć, kaže onda idem proć. Hoću šta, kaže kaj, neću ja, kaže daj, sad pomisli na tu bračnu noć. Kad sam ipak njem pobjedio hir, ja ne aboniram pa je mir. Kaže mek, kaže špek, kažem špek, to je za nju sad jedini lijek.